намылуун сиренанаары республика таамна сулу рүмүннее үле күс түр күйарманы таңын ленскай салбаң электиргер көжісті камсаан барары бұланынанар. Сейлі намтан александр колмагуров улутчулааг политический уанна государственный деятель максим омосов төрөбүдтү сү сүрбү сылаг бүлүэн черчитинен улуу сараас хайыскалаг программага хапсыбыта идиг курду билдериллибит конкуру кыен олохто уйгу боен терилте кыен 12 километр ухуннаа бөтүң мудут электр икардыларына соолу сөргүтен дөгүргүтөн түмүктүүрө чугаата билетатакка бу хамсаанга миллион кереңе үп карчы көрүлүбүт туаныллар сүрүн материал кыгыл кумах онна шебенка Кәнең холуннана бу туга булар әҗәрҗә күрдү була солга. Кәлим перспектива бу бәргә төннөр, аспал урулларга аттан бер туга бер атава булынчы. Монатаганнан намтан түбән хелегердәле республика баз билитегер сылҗар солга сырдаты, саңа сол белеләрен туруру үләтә барара буланнар. Онтон үгү сыл тухары сол өрмөнүн бапрогы сытытык турар. Салбаң нелегер быел республика монатаңа улус кыттыган 16 миллиондан тахса үп көрдүләр. Эме конкурсту конкурсны итәм бу ян ген тәрәттәбит э бу сөйлән ара тәрәттәбит кыян бирген үләтин сагылары җир. Бейлоттан 4-тән тақа километр солымы оңгылыга. Улус кинегер Ленскин хәйлеккә мосафатынан улусса булгымтыга ылылылдан толыру асфальт урулыкта. Сәен кимегер кайтырылык Иленгер сытыр 2 комустагы нәһилегер боргонга тахсыр сулу экспертизалаһын тимктенен надалагъ документ тутырылдында. Эһил өрмөнүлтә бары специалисттер сабақ алдылар. александр колмогоров саха телевидениеде намулуа